Na keuh ka tapeusayang droe maté nyan? Tateupeue droe maté na keuh? Ah, lheueh teubiet manyét, lheueh teubiet nyawa, nyan tanyoe hana tapeucaya dan tidak. Takira droe mantong ka meulungkok. Hana tathèe droe, hana sakét that dari nyawa meunan. Perasaan droe teuh ban pingsan. Ban pingsan nyan macam ijak. Ijak, ijak. Nyang geupeugah Rasulullah lagèe nyan geupeureunoe dan geupeugah lé ulama-ulama kita. Ka. Geucok lé ureueng geutanyoe ka trok beurita tanyoe ka maté kayèe meunan. Ha? Ha. Watèe tanyoe kayèe meunan, nyan bukan keujadian, ka deuh tapeugah. Nyan nyang phôn, tanyoe ka tathèe droe. Nyan di tanyoe ka geupeuduek ateueh ranjang lagèe nyoe, ka geupeuduek ateueh teumpat meunan, nyang ateueh teumpat meunan jeunazah. Nyan di tadeungoe su, tapi tateumpat tam. Na lhèe krèk tadi tadeungoe dari langèt. Meukhot-khot meutab-tab, nak meujeuet taplueng, taplueng. Tapi ateueh taplueng hana taplueng lé. Nyan ka tateupeue droe maté. Óh lheueh geucok tanyoe geupeuduek lam ija kapan, deuh lom tadeungoe su lhèe krèk deuh. Dari langèt na ureueng deuh deuh. Soe deuh nyan, wallahu a'lam. Tanyoe ka lheueh tadeungoe, beureuh jih peuringatan nyan hana tadeungoe, bahkan hana tadeungoe karena na nyawa. Jipuklo geutanyoe, jipeubutha mata, jipuklo punyueng lé syaitan, lé dunia. Karena terlalu cinta kepada dunia, tanyoe hana tadeungoe akhirat pun. Tanyoe nyang hana tadeungoe kan pat na péng lom. Asai ka jipéng dia tahu sah dia. Nan duri lé ureueng kafir. Ureueng nyang saban hari mengumpulkan uang karena takut miskin. Kamulah orang termiskin di dunia. Oh, kheun Ibnu Athaillah dalam kitab Hikam. Peue neukheun lé geuh? Orang yang selalu mengumpulkan uang dari hari ke hari, dari pagi sampai siang, dari siang tak peduli sore, hingga tengah malam dia masih mengumpulkan uang. Kenapa dia mengumpulkan uang? Karena takut untuk mendapati kemiskinan. Maka ketahuilah, dialah manusia termiskin di dunia. Óh lhèe malam gohlom taéh ka mita péng, peue jawai tanyoe kan Tuhan. Tuboh tateubiet ka mita péng, luhô tamupat, asa hana ho, Maghrib hana mupat woe. Ka lheueh Isya lé geutanyoe gohlom tapakoe untuk ibadat. Óh lhèe malam mantong putreun-putreun kalkulator, mantong kira-kira buet. Meuleupah yö ateueh cukôp rugoe, hana muho péng. Tamita péng, tamita péng, geutanyoe uroe malam gohlom tatanyong, ho culoe barang, ho culoe barang. Hai ba, lusa geuculoe lam kubu. Oh, kadang tapike, ho tapeutamong nyoe, tapeutamong jih. Taingat bacut, na maté keu nyoe. Sadar sedikit. Nyoe ilôn ka lôn peugah keudroe, keudroe lôn peugah. Karena dasar haba nyoe pai teubiet bak abah lôn, ya. Dan geutanyoe lidah lôn nyoe, karena geutarang nikmat Allah Taala nyang geubri bak lôn, sehingga itu dia suara. Inilah nikmat Allah Taala, la lidah. Dari pat itu dia su nyoe, dari tuboh lôn. Iban cara ngon gara-gara na pernapasan. Geutarang jih jeuet keu suara lagèe nyoe, nyang ubé buet, kalau tidak dari hati, maka itu tak keluar. Sama dengan alangkah sangat jahat lôn meunyoe nyang kupeugah bak droe, lôn kupeugah bak droe. Lagèe tapeugah haba malam jih sinan kan? Berarti lôn paling salah di antara nyang salah. Bèk jeuet lôn keu ureueng salah. Dan lôn peugah nyoe bèk sampai lôn nyoe geuancam lé Allah bermasalah dengan muraqabah. Tameudoa nyoe, nyang tapeugah nyoe beuakhé tapeubuet bacut-bacut. Geupeugah lé Syekh Ibnu Athaillah, gobnyan aulia Allah. Ada makhluk dalam dunia nyoe, ada manusia yang mencari uang dari siang sampai malam. Dia karena, kenapa dia tak berhenti? Karena takut terhadap kemiskinan. Maka yakinilah, dialah manusia termiskin di dunia. Óh lhèe malam mantong kira péng. Mantong guna timen. Udah kata ada tu. I ureueng jih nyan geuteubiet beungoh, geujak breueh gadai, geujak antoh tumbok-tumbok, geupajoh udeb geuh. Geutanyoe nyang na péng gohlom teungoh teupot, boh peue tapeugah woe. Hana tathèe memang ban nyan keuh nyan, ureueng culoe intiang makin keueun makin mangat, geuteupeue sigoe ciré. Nyoe ciré dalam. Bèk ciré-ciré. Bèk roh-roh, bèk ciré-ciré, bèk roh-roh. Nyang gura lom nyoe, geutanyoe meunyoe teukeudi mita péng untuk keupeuntengan donya, bak peuteubiet péng untuk donya, nyan teubiet lagèe ipeue ciré, nyang meurumpok seluruh. Brat brôk, brat brôk donya. Nyan sesuai ngon donya. Tapi bak waktu peuleueh seumeujid brôk treuk, lagèe takot ék deungon na bacut bri. Dikit meujeuet-jeuet, teuleuh ukai-ukai. Meunyoe untuk peureulèe droe teuh, untuk bagah. Kiban bang na péng keu Islam, kan ka lagèe droe mutang. Dan nyang mutang pih ka lôn gasien. Zat nyang paleng kaya nyang tukang mutang. Toke geupura-pura lagèe mutang. Hai meunoe geukheun lam Quran, "Wa aqradallahu, wa aqradullah qardan hasana." Allah Taala geupeugah keu lagèe mutang. Artinya, hutangkan hartamu untuk agamaku. Óh lheueh nyan geupeugah lé Allah Taala beu, "In tansurullah yansurkum," meunyoe droe ka tulông Allah, sama dengan Allah tulông droe geuh. Kiban makna tulông? Na ba ulo-ulo, inoe daerah inoe Jawa nyoe. Hai roh baca ba ibi. Lambung beutôi. Kenapa Allah mesti tolong? Apakah Allah sekarang sudah lemah? Sementara waktu nyoe bodak lemah, takheun bahasa Aceh bagi ibu hai roh. Hah? Artinya, berinfak bukan amal. Geulakèe lé Allah Taala. Allah nyang lakèe, berarti Allah Taala zat nyang paleng kaya. Lam Quran ka lheueh neupeugah, "Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah, wallahu ghaniyyun 'anil 'alamin." Hai manusia, bèk mubah. Lahé keunan sapeue nyang ka teupeue. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Watèe lahé keu jameun nan droe gata ka teupeue. Bèk lé ka ban ka boh nan gob, nan droe ka teupeue. Watèe bak lahé geutanyoe teutiek lagèe leumiek teumeunan. Bèk lé tapeugah na tamé péng saboh umpang. Ha, meusimun pakaian hana taba, bèk lé tapeugah pakaian meusimun beuneung hana badan teuh. Na ingat teuh. Nyoe ingat lé teupeue keudéh walau duhut dari lu. Dia hana meuhobo. Nyoe jujur ka tajak ka hana meuhobo lé nyoe. Lé ka timpang ka. Teugolong brat-brat that-that ka, tawoe lé sigoe-goe, beutôi jak lom. Bèk that-that nyoe ka brat that-that hana meuhobo. Meunyoe kiban cara tawoe, lé nyoe hana meuhobo lé nyoe. Pai keumeulai. Neumulai bak phon bilai. Intat bak phon usalli. Woe bak seumayang lé. Ha, kembali ke laptop. Ha, woe bak seumayang. Artinya, dia hadap Allah Taala. Sebelum dah hadap Allah Taala, sucikan tubuh. Pergi hati-hati. Meurunoe tauhid betul-betul teupeue. Ha, na gurèe nyang bai inoe, inoe. Ha, na meurunoe bèk na meurunoe tidak sabila ilèe. Kan dak droe pajoh sabila ilèe. Mak buet sabila. Iya, jadi, oh, kita buet sabila. Ka Allah awak buet buah. Hi Jawoe teungku, atau buah. Meunyoe pih tanyoe buka, toh buah tadi. Kitab Tuhfah, Tuhfatul Muhtaj, atau kitab tadi kan kitab Tuhfah. Mang nyang tak tanyoe ureueng buka kan Tuhfah. Muphom tak? Tuhfah, Tuhfah. Jeuet tabeuet kitab Sabila. Nyan Sabila cit ka tok-tok. Nyoe ureueng nyoe tapeugah-peugah, jadi nyang tabeuet na biasa, lagèe-lagèe kon balik. Agak-agak tu, nyan bukan balik ke pegunungan. Dia payah bèk satu. Ha, nyan paling nyan ubah Arab dengan ubah Aceh. Dasar droe talbi, ureueng Aceh ada droe paling nyoe. Talbis nyan bahasa Arab. Peue makna talbis? Iblis dasarnya. Pakon keu iblis geukheun iblis? Ditalbis pikiran manusia. Peue makna ditalbis pikiran manusia? Icok akai jin, icok akai iblis, itulok lam akai geutanyoe. Igeutel ulang, ha? Ha, igeutel ulang, dia diinstal balik, iteubiet lah program baru. Tanyoe sebenarnya kalau kita tel dapat tanah apa? Trok keunoe nyan, meugetel tanyoe lagi. Allah Taala ka lheueh peuingat, nyan ka kajak kan? Hai tanyoe meunoe tameudawa ngon Allah. Nyan sigoe teuk kan? Detik-detik terakhir tanyoe deungon tiap keunoe donya kan? Nyan dia langsung sabar Allah. Nyan jadi ragu dah, dah buka lagi. Dia dah buka, nampak dia masalah lu, dia buka lagi. Neucok kitab Majelis Saniyah, nyan jikalon bab hadis, phon ilèe tanyoe jih maksud jasmani. Dasar manusia nyan segumpal daging. nyang mati dan peugah lé. Tanyoe óh watée ka teuneuk woe bak Allah Taala, na peue nan nyan, na peucakap, musyawarah. Geujak malaikat ka peugah, bak geutanyoe watée mantong lam kandungan mak teuh, ayah, ayah nyan meutuah, ayah manusia, ha, beudôh nyan, beudôh manusia, kah jak teuk neupuwoe lé Allah. Karena nyoe ka lakée-lakée dia, lôn tanyong lé Allah Taala, dia ka deungoe watée. Hai, ikah lé tajak di dunia jeuet, tanyong lé Allah Taala, bak geutanyoe. Nah, nyan ka letak lagi. Jadi tanyong lé Allah Taala. Amin. Wallahu a'lam.